mna ndiyahlupha, ndiyakuthanda ukulwa esikolweni. Ndiyakuthanda into ayindenza uba ndilwe ke bhuti yazini. Abantu yazi lento ukhule kuthiwe yeyi bahle abantwana bakho, but lo intombazana yena hayi mnti asinobufuze bani. Bisho kubani? Basho mna. Uyabona ke ezweni lobumnyama kwi-kingdom of darkness kuyavunywa naphaya. Njengoba noYesu umvuma ngomlomo nje, naphaya funeka uvume. Although bakusebenzisa ungekavumi kodwa baze bakusebenzise kakuhle funeka uvume. Uyabona xa kuthengisa abantu abathengisa bezostoka apha eJoburg kufike bephethe zabheki zinemigca. Oh ya ngiyabona umkhonze ekhaya. Yeah, sithi ngumasikhenkethe ke thina. Ukhuphe ke lo myeni wami bamkhupha kule bheki. Awusisi. Ayinasemontweni. Into ayinasemontweni abantu bakhiphe ebhekini. Bamkhupha ebhekini kulo masikhenkethe. So lo myeni ke ngicela mhlambi ngumuntu mna. Bakhupha ikati. So bathi ke bathi before bengamkhuphi bathi igama lo muntu ke mhloniphe because siyamhlonipha and igama lakhe nguLewu. And then ke babe sebenifaka le ring kulo mna wase left bathi ke u-engaged ke le kati ke ayikathethi sapitshoza nje yazula lapha caba ithi kusemzini wami apha.